Welcome to Mission APSC AG YouTube channel. আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ বিশেষকৈ সইল মেকানিক্স যেটো সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ মোস্ট ইম্পৰ্টেণ্ট সাবজেক্ট হয় সেই সাবজেক্টটোৰ এন্টায়াৰ গোটেই যিখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকস হয় বা ইম্পৰ্টেণ্ট যিখিনি টাৰ্ম হয় যিখিনিৰ পৰা এক্সামত ৰিপিটেডলি কুৱেশ্যনছ আহে ইফ ইউ গিভ এনি কাইণ্ড অফ এক্সামছ লাইক APSCৰ এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ বা SSCৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ বা any kind of competitive exams like GATE exam also এই গোটেইখিনি পইণ্ট বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চ' যিসকলে চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙত বিটেক বা ডিপ্ল'মা কৰিছে তেওঁলোকে এটলিষ্ট এইখিনি ফৰ্মুলা এইখিনি পইণ্ট মনত ৰখাটো খুবেই জৰুৰী চ' আজিৰ মই এই ভিডিঅ'টোত মেইনলি গোটেই সইল মেকানিক্সৰ ষ্টাৰ্টিঙৰ পৰা একেবাৰে শেষলৈকে আপ টু দ্য ফাউণ্ডেশ্যন ইঞ্জিনিয়াৰিং গোটেই ইম্পৰ্টেণ্ট টাৰ্মছখিনি এফালৰ পৰা মই এক্সপ্লেইন কৰি যাম যদি ভিডিঅ'টো চাই আপোনালোকে উপকৃত হোৱা বুলি ভাবে কাইণ্ডলি ভিডিঅ'টো লাইক শ্বেয়াৰ এণ্ড চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব ফাৰ্ষ্ট সইল মেকানিক্সৰ ফাৰ্ষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনটোৱে হৈছে ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স কোন হয় ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স ইজ ডক্টৰ 𝒕𝒊𝒂𝒧𝒧𝒏 চ' তেখেত আছিলে সইল মেকানিক্সৰ ফাদাৰ হয় চ' সেইকাৰণে 𝒕𝒊𝒂ৰ ৰিলেটেড বহুতখিনি ফৰ্মুলাছ আছে 𝒕𝒊𝒂ৰ ওৱান ডাইমেনশ্যনেল কনচলিডেশ্যনছ থিয়ৰী তেনেধৰণে বহুতখিনি 𝒕𝒊𝒂ৰ ৰিলেটেড টাৰ্ম আছে বা ৰিলেটেড ফৰ্মুলাছ আছে চ' তেওঁৱেই হৈছে ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স ছেকেণ্ড ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট ইজ জিঅ'লজিকেল চাইকেল অফ সইল ফৰ্মেশ্যন চ' আমাৰ যিখিনি সইল হয় সইল কেনেকৈ ফৰ্মেশ্যন হয় গোটেই যিটো জিঅ'লজিকেল চাইক্লিক প্ৰচেছ সেই প্ৰচেছটো ৰিমেম্বাৰ কৰাটো খুবেই জৰুৰী হয় ফাৰ্ষ্ট ইয়াতে যদি আপোনালোকে এই চাইক্লিক পেটাৰ্ণটো চায় তেতিয়াহ'লে ফাৰ্ষ্ট ইউ কেন চে ডেট it is a cyclic process transportation deposition upheaval weathering so weathering action then transportation then deposition then upheaval then weathering so এই চাৰিটা কম্পোনেণ্ট মিলি পেলাই গোটেই সইলৰ চাৰ্কেলটো চলি থাকে so that is the geological cycle of soil formation so কেতিয়াবা এক্সামত সুধে গোটেই চাইকেলটো weathering transportation deposition upheaval নেক্সট ইম্পৰ্টেণ্ট কেইটামান টাৰ্ম আপোনালোকে খুবেই মনত ৰাখিব টাইপছ অফ সইল সইলৰ নামবিলাক মনত ৰাখিব কোনটো কিহৰ কাৰণে ফৰ্মেশ্যন হয় লাইক অলুভিয়েল সইল ইট ইজ এছ'চিয়েটেড টু ৰিভাৰ অৰ ৰানিং ৱাটাৰ ফৰ এক্সাম্পল চেণ্ড গ্ৰেভেল যিবিলাক নদীৰ কাষৰ মাটি হয় ডিজ আৰ কল অলুভিয়েল সইল তাৰপিছতে আহিলে মেৰিন সইল ইজ নাথিং বাট চি ৱাটাৰ চি ৰিলেটেড যিখিনি চিৰ আশে পাশে থকা সইল সেইখিনি মেৰিন সইল হয় তাৰপিছত লেকষ্টেৰিন সইল কেতিয়াবা সোধে লেকছ বা ষ্টিল ৱাটাৰৰ কাৰণে যিখিনি সইল ফৰ্মেশ্যন হয় লেকছৰ তলত ডিজ আৰ লেকষ্টেৰিন সইল তাৰপিছতে আহিলে এওলিন সইল ইজ টাৰ্ম ৰিচাৰ্চ চাইজ ডেট ডেট মিনছ এয়াৰ একশ্যনৰ কাৰণে যেতিয়া হয় বা উইন একশ্যনৰ কাৰণে যেতিয়া হয় তেতিয়া তাক এওলিন সইল বুলি কোৱা হয় কেতিয়াবা সোধে লয়েষ্ট ইজ হোৱাট টাইপ অফ সইল ডেট ইজ এওলিন সইল ফৰ এক্সাম্পল ডুন চেণ্ড দিছ ইজ বেচিকেলি এক্সাম্পল অফ এওলিন সইল চ' এওলিন সইলৰ দুটা এক্সাম্পল মনত ৰাখিব লয়েষ্ট এণ্ড ডুন চেণ্ড চ' কেতিয়াবা লয়েষ্টৰ ৰিলেটেড কুৱেশ্যনছ আহে তাৰপিছত আহিব গ্লেচিয়েল সইল বেচিকেলি আইচৰ কাৰণে হয় বা বিকজ অফ দ্য এক্সটাৰ্নেল ফ'ৰ্চেছ আইচ চ' ফৰ এক্সাম্পল টিল হওক বা ড্ৰিফ্ট হওক দিজ আৰ নাথিং বাট এক্সাম্পল অফ গ্লেচিয়েল সইল খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট কলিভিয়েল সইল কিহৰ কাৰণে হয় বা কোনটো ফেন'মেনাৰ কাৰণে হয় গ্ৰেভিটিৰ কাৰণে আৰু এক্সাম্পল টেলাছ চ' সোধে টেলাছ ইজ ফ্ৰম বিকজ অফ গ্ৰেভিটেশ্যনেল ফ'ৰ্চ অৰ ইউ কেন চে গ্ৰেভিটেশ্যনেল এক্সটাৰ্নেল এজেঞ্চিটো হৈছে গ্ৰেভিটেশ্যনেল ফ'ৰ্চ তাৰপিছতে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট লুম কি হয় সুধিয়ে লুম ইজ বেচিকেলি চেণ্ড প্লাছ চেল প্লাছ ক্লে চ' বহুতবাৰ এক্সামত সুধিছে হোৱাট ইজ লুম ইট ইজ এ মিক্সাৰ অফ চেণ্ড চিল এণ্ড ক্লে চ' সেইখিনি আছিলে মেইনলি জিঅ'লজিকেল চাইকেল এণ্ড টাইপ অফ সইলৰ বহুত যিখিনি একেবাৰে কনচাইজ মনত ৰাখিবলগীয়া পইণ্ট নেক্সট উইল মুভ টু দ্য নেক্সট টপিক দেট ইজ সম অফ দ্য ইণ্ডেক্স প্ৰপাৰ্টিজ ফৰ্মুলাছ লাইক ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট কি হয় ৱেট অফ ৱাটাৰ ডিভাইডেড বাই ৱেট অফ ছলিড চ' ইয়াতে এটা কথা মনত ৰাখিব যিটো আমাৰ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট হয় সেইটো জিৰ'তকৈ ডাঙৰ হ'ব পাৰে বিকজ ৱেইট অফ ৱাটাৰ কেতিয়াবা ৱেইট অফ ছলিডতকৈ বাঢ়িবও পাৰে ডেট মিনছ ছলিডৰ যদি এটা পাৰ্টিকল থাকে আৰু ৱাটাৰ গোটেইখিনি ফিল আপ হৈ থাকে অবভিয়াছলি ৱাটাৰ ৱেইটটো ছলিডৰ ৱেইটতকৈ বেছি হ'ব তেতিয়াও কিন্তু আমি সেইটোক ছলিড পাৰ্টিকলছ বা ছইল পাৰ্টিকল বুলিয়ে ক'ম ডেটছ ৱাই ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট জিৰ'তকৈ ডাঙৰ হ'ব পাৰে চ' বহুতবাৰ এক্সামত সোধে ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট কেন নেভাৰ বি গ্ৰেটাৰ দেন জিৰ' অৰ can be greater than 0 চ' সেই দুটা অপশ্যনছ আপোনালোকে দেখা পাব কিছুমান এক্সামৰ MCQ পইণ্টত তাৰপিছতে আহিব ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট মানে যেতিয়া আমি ৱাটাৰ কণ্টেণ্টটো উইথ ৰেচপেক্ট টু টোটেল ৱেইট অফ দ্য চেম্পল বা টোটেল ৱেইট অফ দ্য ছইল যদি আমি মেজাৰ কৰোঁ তেতিয়া ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট যদি আমি অনলি ৱেইট অফ ছলিড মেজাৰ কৰিলোহেঁতেন বা ছলিড পাৰ্টিকুলাৰ ৰেচপেক্টত কৰিলোহেঁতেন তেতিয়া আমি সেইটো ক'লোহেঁতেন মেইনলি ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট চ' ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট অবভিয়াছলি ইয়াৰ যিটো ৰেঞ্জ 0 পৰা 1ৰ ভিতৰতে হ'ব বিকজ
ইয়াতে তলৰ টাৰ্মটো হৈছে টোটেল ৱেইট অফ দ্য চেম্পল, নট দ্য টোটেল ৱেইট অফ দ্য সলিডছ। বিকজ ইয়াতে 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰত হোৱাৰ মেইন ৰিজনটো কি হয়, বিকজ যিটো টোটেল ৱেইট, সেই টোটেল ৱেইটটো যদি ৱেইট অফ ৱাটাৰতকৈ কম হৈ যায়, ডেট মিনছ কি সেই কণ্টেইনাৰটোত বা সেই জেগাখিনিত কোনো ধৰণৰ ছইল পাৰ্টিকল নাছিলেই। চ' তেতিয়াহে টোটেল ৱেইটটো ৱেইট অফ ৱাটাৰতকৈ কম হ'ব। চ' ডেটছ ৱাই ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্টৰ ৰেঞ্জটো 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰত হয়। চ' ইফ ইউ চি দ্য ইম্পৰ্টেণ্ট কনভাৰ্জন, কেনেকৈ ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্টৰ লগত ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট কনভাৰ্ট কৰা হয়। চ' ইফেক্টিভ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট ইজ W divided by 1 plus W, where W is nothing but water content of the soil sample. Next, void ratio. Void ratio কেতিয়াবা এক্সামত সোধে। Void ratio is basically volume of void divided by volume of solids, আৰু ই greater than 0 অৰ্থাৎ 0তকৈ ডাঙৰ হ'ব পাৰে। চ' ইট কেন বি গোজ আপ টু 100%তকৈও ডাঙৰ হ'ব পাৰে ভইড ৰেচিঅ', বিকজ আমি ছলিডৰ ৰেচপেক্টত ভলিউমটো চাই আছোঁ। তাৰপিছতে আহিব পৰচিটি। পৰচিটি কিন্তু আমাৰ 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰতেই থাকিব, কাৰণ তলৰ পেৰামিটাৰটো কি টোটেল ভলিউম অফ দ্য ছইল। চ' ভলিউম অফ ছলিড ডিভাইডেড বাই টোটেল ভলিউম। চ' দেট উইল বি দ্য পৰচিটি। নেক্সট উই হেভ ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন। ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন ইজ বেচিকেলি ভলিউম অফ ৱাটাৰ উইথ ৰেচপেক্ট টু ভলিউম অফ ভইডছ। আমাৰ খালী জেগাত কিমানখিনি ৱাটাৰ আছে, ডেট ইজ কল্ড ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন। আৰু তাৰ ভেলুটো 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰত হ'ব। কেতিয়াও ভলিউম অফ ভইডছতকৈ ভলিউম অফ ৱাটাৰ ডাঙৰ হ'ব নোৱাৰে, বিকজ ভলিউম অফ ভইডছ ইজ হোৱাট? ভলিউম অফ ভইডছ ইজ দ্য সামেশ্যন অফ ভলিউম অফ এয়াৰ প্লাছ ভলিউম অফ ৱাটাৰ। চ' অবভিয়াছলি ভলিউম অফ এয়াৰ বঢ়াৰ লগে লগে ভলিউম অফ ভইচো বাঢ়ি যাব, ভলিউম অফ ৱাটাৰ বঢ়াৰ লগে লগে ভলিউম অফ ভইচো বাঢ়ি যাব। ডেট মিনছ ভলিউম অফ ভইচ, ডেট ইজ তলৰ টাৰ্মটো কেতিয়াও ভলিউম অফ ডাব্লিউতকৈ কম হৈ যাব নোৱাৰে। চ' ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যনৰ ভেলুটো 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰত থাকে। বহুতবাৰ MCQ কুৱেশ্যনত দেখা যায়, হোৱাট ইজ দ্য ৰেঞ্জ অফ ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন? ইট ইজ ইন বিটুইন 0 to 1. নেক্সট উই হেভ এয়াৰ কণ্টেণ্ট। এয়াৰ কণ্টেণ্ট মানে কিমান এয়াৰ পাৰ্টিকল প্ৰেজেণ্ট আছে সেই ভইডখিনিক। ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যনত কিমান আছিলে? কিমান ভলিউম অফ ৱাটাৰ প্ৰেজেঞ্চ আছে উইথ ৰেচপেক্ট টু দ্য টোটেল ভইডছ। এয়াৰ কণ্টেণ্টত আছে কিমান ভলিউম অফ এয়াৰ প্ৰেজেণ্ট আছে উইথ ৰেচপেক্ট টু দ্য ভলিউম অফ ভইডছ। Next we have percentage of voice. There is a difference between percentage of voice and air content. Percentage of voice আমি টোটেলৰ ৰেচপেক্টত চাওঁ, টোটেল ভলিউমৰ ৰেচপেক্টত, টোটেল ভলিউম অফ দ্য ছইলৰ ৰেচপেক্টত কিমান আমাৰ ভলিউম অফ এয়াৰ আছে। ৱেৰাজ এয়াৰ কণ্টেণ্টত চাওঁ যিমানখিনি ছইল চেম্পলৰ ভলিউম অফ ভইচ আছে সেইখিনিৰ ৰেচপেক্টত কিমানখিনি এয়াৰ কণ্টেণ্ট আছে। চ' ইফ ইউ চি দ্য ৰেঞ্জ ইজ 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰতে থাকে এয়াৰ কণ্টেণ্ট, এণ্ড পাৰ্চেণ্টেজ অফ ভইচো 0ৰ পৰা 1ৰ ভিতৰতেই থাকে। নেক্সট বাল্ক ইউনিট ৱেইট। একচুৱেল ফিল্ড কণ্ডিশ্যনৰ যিটো ইউনিট ৱেইট আহে, ডেট ইজ কল্ড বাল্ক ইউনিট ৱেইট ডিভাইডেড বাই ভলিউম। নেক্সট উই হেভ ড্ৰাই ইউনিট ৱেইট। ড্ৰাই ইউনিট ৱেইট ইজ নাথিং বাট ছলিডৰ ৱেইটখিনিৰ লগত টোটেল ভলিউমখিনি যদি আমি ডিভাইড কৰোঁ। চ' মনত ৰাখিব, যিমান আমাৰ চেম্পল এটাৰ ড্ৰাইড ইউনিট ৱেইটটো বাঢ়ি যায় সিমান ডেন্সনেছটো বাঢ়ি যায়। চ' ইফ ইউ চি অপটিমাম মইশ্চাৰ কণ্টেণ্টত মেক্সিমাম ড্ৰাই ডেন্সিটি এচিভ কৰা হয়। ডেট মিনছ কি? চ' সেইটো ষ্টেজত মেইনলি ডেন্সনেছটো বহুত বেছি হয় ছইলৰ। নেক্সট উই হেভ চেচুৰেটেড ইউনিট ৱেইট। চেচুৰেটেড ইউনিট ৱেইট মানে W চেচুৰেট বাই V। ডেট মিনছ চেচুৰেটেড কণ্ডিশ্যনত কিমান চেম্পলটোৰ ৱেইট হয় ডিভাইডেড বাই টোটেল ভলিউম। তাৰপিছত ছাবমাৰ্ছ ইউনিট ৱেইট। ছাবমাৰ্ছ ইউনিট ইজ বেচিকেলি ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন দ্য চেচুৰেটেড ইউনিট ৱেইট মাইনাছ দ্য ইউনিট ৱেইট অফ দ্য ৱাটাৰ। আৰু যদি আপোনালোকে কৰি চাই পেলাই বা এপ্ৰক্সিমেটলি কেলকুলেট কৰি চাই ছাবমাৰ্ছ ইউনিট ৱেইট, চ' ইউ উইল গেট approximately half of the saturated unit weight. So কেতিয়াবা এক্সামত সোধা দেখা যায়। নেক্সট উই হেভ ইউনিট ৱেইট অফ ৱাটাৰ, গামা W. চ' ইউনিট ৱেইট অফ দ্য ৱাটাৰ মানে ৱেইট অফ ৱাটাৰ ডিভাইডেড বাই ভলিউম অফ ৱাটাৰ। অ'কে, নেক্সট উই হেভ ইউনিট ৱেইট অফ দ্য ছলিড, ৱেইট অফ ছলিড ডিভাইডেড বাই ভলিউম of the solid. So WS by VS, ইয়াতে VS টাৰ্মটো থাকি গৈছে। So unit weight of the solid is basically WS by VS. Okay, so that means it is a relatively a constant parameter, unit weight of the soil solid. So সেইকাৰণে maximum যিবিলাক আমাৰ ফৰ্মুলা ইউজ কৰা হয় সেই ফৰ্মুলাবিলাকত প্ৰায় unit weight of the soil solids বেছিকৈ ইউজ কৰা হয় as compared to bulk unit weight, because bulk unit weight to relatively এটা variable parameter, because field conditionত সেই পেৰামিটাৰটো চেঞ্জেছ হয়। অ'কে, চ' নেক্সট উইল মুভ টু দ্য নেক্সট পইণ্ট। নেক্সট পইণ্টত আমি চাম মেইনলি সিংকেজ ৰেচিঅ' কি হয়। দিছ ইজ দ্য ফৰ্মুলা V1 minus V2 divided by VD divided by W1 minus W2.
into 100, that is Zinc-Case ratio. So প্ৰত্যেকটো টাৰ্মৰে নিজৰ নিজৰ ৰেসপেক্টিভ নোটেশনস আছে, ইউ ক্যান ৰিফাৰ টু দ্য টেক্সট বুক. নেক্সট উই হেভ স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি অফ দ্য সইল সলিড. চ' স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি মানে গামা এছ বাই গামা ডাব্লিউ. অ'কে, চ' কেতিয়াবা এক্সামত MCQ পইণ্ট অফ ভিউ সোধে অৰ্গেনিক সইল সলিডৰ GSৰ ভেলুটো কিমান হ'ব পাৰে. স্পেচিফিক গ্ৰেভিটিৰ ভেলুটো 1.2 পৰা 1.4, ইনঅৰ্গেনিকৰ ক্ষেত্ৰত 2.6 to 2.75 হ'ব পাৰে. মাছ স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি মানে গামা bulk divided by gamma weight. Okay, next we have some important relationship. These relationships very important in your exam point of view, because if you appear for any kind of competitive exam, especially central level exam, you may use these formulas. So basically if you apply for SSC, JEE or GATE exam, এই formula বিলাক বহুত use হয়. In fact APSC ৰ কিছুমান questionত এই formula বিলাক use হয়. প্ৰথমটো হৈছে weight of solid is nothing but total weight divided by 1 plus water content. So total weight যদি দিয়া থাকে, water content যদি দিয়া থাকে, we can find the weight of solid. তেনেকে volume of solid we can determine with the help of V1 plus E. ইয়াতে so যেতিয়া আমি weight parameter লৈ আছো, water content আহিছে তলত. যেতিয়া আমি volume parameter লৈ আছো, তলত আহিছে void ratio. Void ratio is what? Volumetric ratio, or you can say volume parameters. Okay, so these two formula is used for calculating weight of solid and volume of solid, and these are very important because weight of solid, volume solid, these are relatively constant parameters, so these are useful. Next we have the relationship, बहुत important relationship হয় বিশেষকৈ APSC exam point of view, porosity and void ratio relationship, that is E is equal to N1 minus N. So N is nothing but porosity, E is nothing but void ratio. Whereas same notation to আমি অলপ যদি চেঞ্জ কৰি দিওঁ, we can get another expression, that is porosity is E divided by 1 plus E. So যদি তোমাক porosity দিয়া থাকে and void ratio উলিয়াব কয়, directly apply N1 minus N. আৰু যদি খুদে mainly if they given the void ratio আৰু খুদে porosity কি হয়, then you can write E1 plus E directly কৰি দিব পাৰে তেনেকৈ. তাৰপিছত আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ্মুলা হয়, এই এছটো যদি এইফালে লৈ যায় তেতিয়াহ'লে ফৰ্মুলাটো হ'ব চেৱাক. চ' ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, ফৰ্মুলাটো তেনেকৈ মনত ৰাখিব পাৰে. চ' এছ ইজ ইকুৱেল টু WG. চ' এছ ইজ নাথিং বাট ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন, ইজ ভইড ৰেচিঅ', W ইজ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট, GS ইজ বেচিকেলি দ্য স্পেচিফিক ৱেইট, স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি. অ'কে, চ' নেক্সট চিমিলাৰলি গামা বাল্কৰ কাৰণে এটা ফৰ্মুলা আছে, GS প্লাছ SC 1 প্লাছ C গামা W. চ' তেনেকৈ এটা আছে পাৰ্চেণ্টেজ অফ এয়াৰ ভইচ ইজ নাথিং বাট N into AC, air content into porosity. আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ৰিলেশ্যনশ্বিপ খুবেই ইউজ হয়, এয়াৰ কণ্টেণ্টৰ লগত যদি আমি ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন এড কৰি দিওঁ, ইউ উইল গেট দ্য ভেলু অফ 1. অবভিয়াছলি এয়াৰ কণ্টেণ্ট মানে এয়াৰৰখিনি, আৰু ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন ইজ বেচিকেলি ইট ইজ ৰিলেটেড টু দ্য ভলিউম অফ দ্য water. So water আৰু air দুইটা যদি প্লাছ কৰি দিওঁ, আল্টিমেটলি ভলিউম অফ ভইচ পাই যাওঁ, আৰু ভলিউম অফ ভইচ কেঞ্চেল আউট হৈ পেলাই 1 আহি যায়. So AC is equal to 1 minus S. Okay, next we have another some important formulas for gamma dry density. Gamma dry density is G divided by 1 plus E gamma W. এই ফৰ্মুলাটো বহুতবাৰ APSC এক্সামতো ইউজ হৈছে. চ' G দিয়া থাকিব, E দিয়া থাকিব, gamma W ভেলুটো জানি 9.81. চ' you can find the value of gamma D. Similarly এই ফৰ্মুলাটোকে অকণমান মডিফাই কৰি we can write as 1 minus N A whole bracket G gamma W 1 plus WG, because E equal to WG আমি লিখিব পাৰোঁ. Similarly saturated soil কাৰণে G plus C 1 plus C gamma W, and submerged কাৰণে হৈ যায় G minus 1 1 plus C gamma W. So very important, কোনটোৰ weight সবতকৈ বেছি হয় বা কোনটোৰ ভেলুটো সবতকৈ বেছি হয়. So gamma solidৰ ভেলুটো সবতকৈ বেছি হয়, তাৰপিছত gamma saturator, তাৰপিছত তাতকৈ কম হয় gamma saturate, তাতকৈ কম হয় gamma bulk, তাতকৈ কম হয় gamma dry, একেবাৰে কম হয় gamma submerged, because তাতে buoyancy force তলফালৰ পৰা এক্ট হৈ থাকে, that's why unit weight will be decreases. Next we have density index or relative index. এই ফৰ্মুলাটোৰ বেচিছত কেতিয়াবা নিউমেৰিকেল ফৰ্মেশ্যন কৰা হয়, E maximum minus E natural. So void ratio at the maximum void ratio minus natural void ratio divided by E maximum minus E minimum. So soil to যেতিয়া loses stage থাকে, we can get the maximum void ratio, আৰু soil যেতিয়া densest stage থাকে, we can get the minimum void ratio. So দুইটা parameter examত দি দিব, and you have to find the basically the density index. So it is a unitless parameters, or another term is also known as relative density. Okay, next we have ID, that is relative density. আমি gamma D বা gamma D maximum, gamma D minimum or terms to লিখিব পাৰোঁ in terms of unit weight. Then the formula will be changed little bit, gamma D maximum into gamma D minus gamma D minimum, gamma D into gamma D maximum minus gamma D minimum. That is the formula of relative density. So in case of
assistant engineer or junior engineer exam point of view, sometimes they ask directly the range. So range to মনত ৰাখিব লাগে, like যদি soil condition to very loose হয় তেতিয়াহ'লে density index will be less 0 to 15. So যদি loose হয় 15 to 35, যদি medium হয় 35 to 65%, আৰু যদি dense হয় 65 to 85%, আৰু যদি very dense হয় 85 ৰ পৰা 100%. So যিমান বেছি ID value হ'ব সিমান বেছি soil to বেছি denses হৈ যাব. So IP is basically reflected the conditions of soil. So that means looser পৰা dense লৈকে কেনেকৈ soil to vary কৰিব, that will be mainly determined with the help of density index. Next, very important for JEE exam point of view, ki Hovenden method কোনটো মেথড সবতকে একুৰেট হয় ফৰ ডিটাৰমিনেশ্যন অফ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট, এণ্ড দেট ইজ দ্য বেচিকেলি অভেণ্ডাৰ মেথড. চ' তেনেকুৱা কুৱেশ্যন আহে. চ' অভেণ্ডাৰ মেথডটো লেব মেথড নে ফিল্ড মেথড কেতিয়াবা সুধিব পাৰে. ষ্টেণ্ডাৰ্ড লেব মেথড বিকজ আমি তাতে অভেন ইউজ কৰোঁ, এণ্ড দিছ অভেন ইজ প্লেচেছ ইনচাইড দ্য লেবৰেটৰী. নেক্সট উই হেভ চেণ্ডবেড মেথড. চেণ্ডবেড মেথড ইজ নট ভেৰি একুৰেট. চ' ইয়াতে আমি চেণ্ডবেড এটা বনাই লওঁ, এণ্ড ইট ইজ এ ৰেপিড ফিল্ড মেথড. আমি ফিল্ডতো এইটো কৰিব পাৰোঁ, আৰু ইট ইজ ভেৰি ফাষ্ট. চ' দেটছ ৱাই ইট ইজ কল্ড ৰেপিড. Next, we have torsion balance moisture meter methods. It is basically a laboratory method. It is rapid as well as accurate. Sandbath method to kintu accurate nasile. So yet drying and wetting simultaneously kora hoy, and it is useful the soil for reabsorb moisture after drying. Drying korar pisot moisture to reabsorb koribole ei method to very very useful hoy. So this is some of the methods for determining the water content. Next, we have a toughness index. So very very important in the exam point of view. Toughness index or formula to mone rakhibo. It is basically plasticity index divided by flow index. So plasticity index or flow index or মাজৰ যিটো ratio হয়, that is called toughness index. Toughness index or value to most of the soil 0 পৰা 3 ভিতৰত থাকে. যদি variable soil হয়, it is less than 1, আৰু যদি clay soil হয়, that will be in the range of 1 to 3. Next, we have another important concept, that is consistency limit. Consistency limit is basically still about whether the soil is hard or soft. Heitor bikhoye koy. Here you can say syncrase limit, plastic limit, liquid limit. So tinta limit ase: syncrase limit, plastic limit, aru liquid limit. So you have to remember that three limit. So প্ৰত্যেকটো ডেফিনিশ্যন কেতিয়াবা এক্সামত সোধে কেনেকৈ ফাইন কৰা হয়. চ' গোটেই প্ৰচিডিউৰবিলাক মনত ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব. চ' মেইনলি প্ৰথমতে ড্ৰাই ষ্টেজত চলিড ষ্টেজত থাকে, য'ত ভলিউমটো চেঞ্জ নহয়. দেন আফটাৰ ক্ৰছিং দ্য চিংকেজ লিমিট ছেমি চলিড ষ্টেজলৈ যায়. তাৰপিছতে প্লাষ্টিক ষ্টেজলৈ যায়. দ্য বাউণ্ডেৰী বিটুইন প্লাষ্টিক ষ্টেজ এণ্ড ছেমি চলিড ষ্টেজ ইজ বেচিকেলি দ্য প্লাষ্টিক লিমিট, এণ্ড দ্য বাউণ্ডেৰী বিটুইন প্লাষ্টিক ষ্টেট and the liquid state is basically the liquid limit. Okay, so what is the formula for plasticity index? That is basically the difference between the liquid limit minus plastic limit. Or next, very very important exam at hude ki gravel or karone what is the plasticity index. So gravel is basically you can say coarse sand, or you can say it is a coarse য'ত cohesiveness ইমান নাথাকে. That's why it is a non-plastic soil, আৰু তাতে IP value to 0 হ'ব, because liquid limit and plastic limit both has 0 in that case. Similarly, low যিখিনি প্লাষ্টিক চইল হয় সিহঁতৰ ভেলুটো 7তকৈ সৰু হয়, মিডিয়াম প্লাষ্টিকৰ 7ৰ পৰা 17, এণ্ড হাইলি প্লাষ্টিক ইজ গ্ৰেটাৰ দেন 17. তাৰপিছতে আহিব IP and soil types. Okay, so basically here you can see sandৰ ভেলুটো 0 হ'ব ফৰ নন প্লাষ্টিক চইল, চিল্টৰ ভেলুটো 10ৰ পৰা 15 হ'ব, ক্লিয়াৰ ভেলুটো 15ৰ পৰা 100 হ'ব, কেওলনাইট 20 to 40, ইলাইট 35 to 60, মণ্টমৰ্লনাইট যিটো হাই চুৱেলিং কেপাচিটি দেখায় তাৰ ভেলুটো সেইকাৰণে প্লাষ্টিক ইণ্ডেক্সৰ ভেলুটো বহুত ডাঙৰ হয়, লাৰ্জ হয়. দ্য গেপ ইজ 50 to 100. দেন উই হেভ লিকুইডিটি ইণ্ডেক্স. কেতিয়াবা ফৰ্মুলাটোৰ ওপৰত ডাইৰেক্ট কুৱেশ্যন আহে. লিকুইডিটি ইণ্ডেক্স ইজ নাথিং বাট নেচাৰেল ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট মাইনাছ প্লাষ্টিক limit or divided by liquid limit minus plastic limit, যাৰ যিটোক আমি একেলগে plasticity index বুলি কওঁ. So W minus WP divided by IP. তেনেকৈ consistency index is nothing but WL minus W divided by WL minus WP. ইয়াতে consistency মনত ৰাখিব টাৰ্মটো আছে consistency, but ফৰ্মুলাত আছে liquid limitৰ টাৰ্মটো, whereas liquidity indexৰ টাৰ্মটো liquidity আছে, but ফৰ্মুলাত plasticity term to us. So that word you have to remember. Next, jodi ami duita add kori dio liquidity index and consistency index, jodi apnaloke add kori sai obviously cancel out hoi bele ultimately 1 thaki jabo. Okay, next we have how to classify the soil. So classifications based on the
ইণ্ডিয়ান ষ্টেণ্ডাৰ্ড যিটো ছইল ক্লাছিফিকেশ্যন ছিষ্টেম তাতে বোল্ডাৰৰ কেতিয়াবা সোধে 300 mmতকৈ ডাঙৰ হয় চাইজটো কবলৰ 300ৰ পৰা 80ৰ ভিতৰত থাকে কোৰ্চৰ হ'লে গ্ৰেভেল যদি কোৰ্চ হয় 80ৰ পৰা 20 mmৰ ভিতৰত থাকে ফাইন হ'লে 20ৰ পৰা 4.75 mmৰ ভিতৰত থাকে কোৰ্চ হ'লে 4.7ৰ পৰা 2ৰ ভিতৰত থাকে আৰু চেণ্ডৰ মিডিয়াম হ'লে 2ৰ পৰা 0.425 এণ্ড ফাইনৰ 0.425ৰ পৰা 0.075 হয় তেনেকৈ ফাইন গ্ৰেইন ছইলৰ ক্ষেত্ৰত চিল্টৰ 0.07ৰ পৰা 0.002 আৰু ক্লেৰ 0.002তকৈ লেছ হয় চ' বহুতবাৰ এক্সামত সোধে ক্লে পাৰ্টিকুলাৰ চাইজটো কিমান হয় 2 মাইক্ৰনতকৈ সৰু বিকজ 0.002 can be converted as 2 micron. Next we have some another important properties like অলপ আগত আমি consistency বিষয়ে পঢ়িলো consistency basically range to কিমান হ'ব very step হ'লে it should be greater than 1 this consistency limit or if you see liquid limit তাৰ opposite হৈ যাব it is less than 0 তেনেকৈ ষ্টিফৰ ক্ষেত্ৰত consistency limit is 1 নৰ পৰা 0.75 মিডিয়াম ষ্টিফৰ ভিতৰত 0.7ৰ পৰা 0.50 ছফ্টৰ ক্ষেত্ৰত 0.5ৰ পৰা 0.25 ফৰ কনসিষ্টেন্সি লিমিট ভেৰি ছফ্টৰ ক্ষেত্ৰত 0.25ৰ পৰা 0 লিকুইড ষ্টেজৰ ক্ষেত্ৰত ইট ইজ লেছ দেন 0 নেক্সট লিকুইড লিমিটৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাব যায় ষ্টিফৰ ক্ষেত্ৰত 0 পৰা 0.25 মিডিয়ামৰ 0.25ৰ পৰা 0.50 ছফ্টৰ 0.50ৰ পৰা 0.75 ভেৰি ছফ্টৰ 0.7ৰ পৰা 1.0 এণ্ড লিকুইড ষ্টেজ ইজ গ্ৰেটাৰ দেন 1 Next, another important parameter is sensitivity. Sensitivity basically it is the ratio of undisturbed soil sample or the Q value that is divided to the remolded sample. So that will be the basically the ratio of this ratio is called as sensitivity. So sensitivity basically soil to kiman sensitive hoy hetur uporot dekhai mainly jodi sensitivity value to bahut beshi hoy like greater than 16 that will represent the quick clay or unstable clay jot ami building construction koribole problem hoy 8 to 16 hole extra sensitive 4 পৰা 8 হলে sensitivity so silt plus clay কৰিলে আমি sensitivity পাওঁ normal sensitivity or moderate koi 2 পৰা 4 আৰু insensitive soil basically কেতিয়াবা সুধিব পাৰে what is the sensitivity value for gravel or coarse sand the answer will be 1 next we have activity basically plastic index ok jodi percentage of clay particle ami divide kori diu will get the activity so activity value tor upor ketiaba questions ahe 0.75 or tolot hole inactive 0.7 or 1.25 hole normal greater than 1.25 hole active to thixotropy is basically ketiaba hude what is thixotropy so ketiaba ki hoy after certain interval of time soil নিজৰ strength to যেটো strength disturb হৈছিলে বা যেটো strength কমি গৈছিলে soil টোৰ সেই strength to পুনৰ regain কৰিবলৈ try কৰে that property increase of strength of remolded soil with the passage of time or লগে লগে যেতিয়া তাৰ এটা natural tendency থাকে নিজৰ strength বঢ়াবলৈ that is called thixotropy so তাৰ পিছতে এটা ফৰ্মুলা আহিছে group index is basically এটো আমাৰ হাইৱে টু ইউজ কৰা হয় গ্ৰুপ ইনডেক্সৰ ফৰ্মুলাটো 0.2a + 0.005 ac + 0.01 bd ইয়াতে a b c d কি হয় গুটেখিনি দিয়া আছে সো based on this group index values soils are classified into 8 groups from a1 to a8 so basically pitch soilor karone ইয়াৰ classification to কৰা হয় so that is the group index methods next we have very important chapter that is the clay mineral chapter আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব কোনটোত কি বন প্ৰেজেন্ট আছে কেওলনাইটৰ বনটো হৈছে হাইড্ৰোজেন আৰু that bone is very strong or example হিচাপে কেওলনাইট material or cyanide clay is the example of keolonite minerals next we have elite is related to ionic bone আৰু basically green clay sand যিবিলাক হয় these are the example of elite then we have montmorillonite বিশেষকৈ van der Waals force বা waterborne থাকে that is basically weakest bone so for example black soil bentonite soil so hey soil bilak bahut beshi swelling aru singrage capacity thake because of presence of montmorillonite mineral so bahut bar eketa question repeatedly ahisile ki montmorillonite jito mineral hoy tate kenuka dhoroner he mineral to presence thakile kenuka dhoroner effect hoy ba black soil kiyo beshi swell kore so tenuka dhoroner questions ahe so mono rakhibo yar logote bondor naam tu montmorillonite dot water bone thake aru it is weakest bone hoy next these three very important bone strength car বেছি হয় obviously keolonite বেছি হ'ব because hydrogen bond আছে it is very strong so moderate হ'ব iolite একেবাৰে কম হ'ব montmorillonite because of bone strength is কম সেই কাৰণে হি বেছিকৈ swell বা sink কৰাৰ tendency থাকে depending on the conditions next similarly singrage swelling plastic index বা die strength property যদি চাই montmorillonite সবতকে you can say weakest তাৰ পিছতে আহিলে elite তাৰ পিছত keolonite তাৰ পিছত size of clay হিচাপে যদি চাব যায় keolonite সবতকে ডাঙৰ হয় elite তাতকে ডাঙৰ হয় তাৰ পিছতে montmorillonite একেবাৰে সৰু হয়
Next, activity values, you can remember kaolinite is 0.1 to 0.4, illite is 0.5 to 1.0, montmorillonite is 1 to 7. Then soil structures, single grain, that is found in cohesionless soil. Cohesionless soil single grain structure দেখা পোৱা যায়. Fine chain basil, generally fine chain basil বিলাকে honeycomb নিচিনা এটা shape ৰাখে. Flocculate, one is called face to face connection, one is called face to edge connection. So flocculated basically clay soil lot পোৱা যায়, and dispersed basically clay পোৱা যায়. So this is the plasticity index chart. এই চাৰ্টখন very useful for classify the soil. So সেই চাৰ্টখন যদি আপোনালোকে মন কৰে, ইয়াতে এডাল ইউ লাইন আছে, এডাল আপাৰ লিমিট অফ দ্য লাইন, তাৰপিছত এ লাইন আছে. চ' তলফালে আছে লিকুইড লিমিট, ওপৰফালে আছে প্লাষ্টিক লিমিট. ইয়াতে এটা মন কৰিব, যদি প্লাষ্টিক লিমিট 7 পৰা 4 ৰেঞ্জত থাকে, দেন দ্য চইল উইল বি ইন দ্য ডুৱেল চিম্বল. চ' তেনেধৰণে 10, 20, 35, 50, ইয়াতে 35টোৰ লিমিটটো চাওক. তাৰ তল ইফালে যদি আহে, লেফ্ট ছাইডত আহে, দেন উই কেন চে দিছ ইজ দ্য, আমি তাক ডিনোট কৰোঁ এল. তাৰপিছতে যদি ইফালে যায় ইণ্টাৰমিডিয়েট, আৰু যদি 50 ক্ৰছ কৰে হাই. চ' মনত ৰাখিব সেই টাৰ্মবিলাক 35, 50 যে লিমিটিং কণ্ডিশ্যনছ হয়. চ' ফৰ ক্লাছিফাই ইন চইল, CL, CI, CH, আৰু এই লাইনৰ ওপৰত গ'লে C ক্লেৰে ডিনোট কৰা হৈছে. চ' তলত গ'লে এমেৰে ডিনোট কৰা হৈছে. দিছ পাৰ্ট ইউ কেন ৰিমেম্বাৰ. তাৰপিছতে এই লাইন ইকুৱেশ্যন. Next, another important concept is critical hydraulic gradient. Critical hydraulic gradient is basically the formula is G minus A 1 plus E. Tak ako ami convert kori G minus A into 1 minus N koribo paru, where N is basically the porosity values. Okay, so critical hydraulic gradient condition to ketia occur hoy, piping flow ketia occur hoy, tenuka dhoroner questions exam ot ahe. So তাৰপিছতে আহিছে Darcy's law. Darcy's law মানে কি? V is proportional to I, that is velocity is proportional to hydraulic gradients. So hydraulic gradients মানে হৈছে del H, that sense of head divided by length of the flow. Then Darcy's law help লৈ আমি this is find কৰিব পাৰোঁ. Q is equal to KIA. This formula is very useful if you give any kind of state exams or any kind of SSC JEE exams or GATE exams. So this formula is very useful. তাৰপিছতে এটা আহে CPS velocity বেছি হয় নে discharge velocity বেছি হয়. So ultimately the formula of CPS velocity is Vs is equal to V by N, and N or value to সদায় 1 কে তলত হয়. That means CPS velocity is more. CPS velocity মানে হৈছে interconnected ভইচৰ মাজেৰে যেতিয়া লিকুইড বা ৱাটাৰ পাৰ হৈ যায়, তেতিয়া সেইটোক কয় CPS velocity. আৰু যদি আমি সেইটো কনচিডাৰ নকৰি, সেইটো ইগনোৰ কৰি টোটেল ভলিউম অফ ভইচৰ ৰেচপেক্টত যদি আমি ভেলোচিটি উলিয়াওঁ, দেন ইট ইজ কল্ড discharge velocity. Then we have coefficient of percolation. Coefficient of percolation is basically if you divide it by the porosity with the permeability, then we can get coefficient of percolation. So sometime exam today, what is coefficient of percolation? So what is the formula? Then you can reply as Kp is equal to K by N. Next we have coefficient of permeability determine কৰাৰ কি method আছে. প্ৰথম is laboratory method. Laboratory methodত we have constant head permeability test. তাৰপিছতে এই constant head permeability test হয়, এই টেষ্টটো coarse grain soilৰ কাৰণে মেইনলি কৰা হয়. That is the laboratory scale or method. Next we have if you see the important formula of this constant head permeability test, K is equal to QL TH1 into A. That is the basically the formula. So formula প্ৰত্যেকটো টাৰ্মৰ নোটেশনছ আছে, kindly go through it. তাৰপিছতে আহিলে falling head permeability test. So fine grain soilৰ কাৰণে কোনটো টেষ্ট কৰা হয় কেতিয়াবা খুদে, that is the falling head permeability test, or that is K is equal to 2.303 AL AT log 10 H1 by H2. That is this formula is very useful if you give any kind of GATE exams or numerical থকা এক্সামবিলাকত যদি আপোনালোকে বিশেষকৈ এপ্লাই কৰে, য'ত ক্যালকুলেটৰ এলাউ কৰে, তো such kind of questions they have asked. Next we have field method. Field methodত pumping in method আৰু pumping out test আছে. JEE level বা এই লেভেলত maximum JEE levelত সোধা যায় কি কোনটো field method হয়, কোনটো laboratory method হয়, to identify like pumping out test to is it field method or laboratory method. The answer will be it is a field method. So pumping out test useful for homogeneous coarse grain soil. For unconfined aquifer, that is the formula. Confined aquifer, that is the formula. These are very useful if you give any kind of competitive exam. Next we have pumping in test. So K is equal to Q 5.5 RH, where গোটেইখিনি লিখা আছে কোনটোৱে কি বুজায়. তাৰপিছতে কিছুমান মেথড হয় থিওৰিটিকেল মেথড, থিওৰিৰ সহায়েৰে বা ইনডাইৰেক্টলি আমি ক্যালকুলেট কৰোঁ coefficient of permeability, like consolidation methodত K is equal to CV into MV into gamma W. তাৰপিছত Allen-Hazani method, this equation is very important exam point of view today. K, that is coefficient of permeability, is directly proportional to the square of the D10.
So that is very important, where C is the constant and this constant is in the range of 100 to 150. Cauchy-Karman methods, they basically give a empirical relationship, or you can say the theoretical relationship between the coefficient of permeability versus various parameter like mu logot keneke dependent hoy, e logot keneke dependent hoy. So that part you have to remember. Like void ratio logot যদি আপোনালোকে approximately চাব যায়, it is dependent to the square. Okay, next we have Laden formula. Laden formula কৈছিলে log 10 Ks square is equal to a plus b. Next, permeability coefficient of stratified soil. যেতিয়া soil or layer ত আমি permeability coefficient measure কৰিব যাওঁ, in case of horizontal flow, if the parallel flow is parallel to the bed, then the formula is K1 H1 K2 H2 plus Kn Nn divided by H1 H2 plus Hn, where H1 K1 these are the layer to thickness and K1 is the permeability of the lead layer. Then vertical flow ক্ষেত্ৰত we can say Kv is equal to H1 plus H2 plus Hn divided by H1 plus K2 H2 plus K2 Hn divided by Kn. So these are some of the formula which is derived based on the layer by layer soil. So one is normal to the bed flow and another is parallel to the bed. Okay, next যদি 2 dimensional floor কথা কওঁ, so k equivalent ৰ কাৰণে আমি root over কৰি দিম kx into ky. so কেতিয়াবা এক্সামত kx ৰ ভ্যালু ky ৰ ভ্যালু এক্সামত দি দিব, let's suppose kx ৰ ভ্যালুটো যদি দি দিয়ে 3 and ky ৰ ভ্যালুটো দি দিয়ে যদি 9, so root over 27 will be the k equivalent value. So 3 dimensional hole root over kx ky kz, so গোটেই তিনটা টার্ম আহিব because 3 dimensional. Okay, so হেখিনি আসলে mainly coefficient of permeability বা permeability chapter টোৰ ওপৰত. Next we will move to next part of the important parameters where you have to remember. First one is general shear failure কেতিয়া হয়, local shear failure কেতিয়া হয়, যেতিয়া friction angular value to 36 তকে ডাঙৰ হয়, then general shear failure, and local shear failure angle to যদি 28 তকে less হয়, then local shear failure, friction angle to যদি 28 তকে সৰু হয়, local shear failure. তেনেকে strain at failure 5 over 15 range to চাই ল'ব, relative density greater than 17 and local shear failure is 20%. SPT number less than 30 for general shear failure and local shear failure it should be less than 5. void ratio value to দিয়া আছে, তেনেকে unconfined compressive strength to দিয়া আছে. Next we have Taylor stability number. This is very important. So stability chart or ক্ষেত্ৰত Taylor stability number is used, and this is a function of cohesion unit weight and the HC, that is the height. Then maximum theoretical value SNR value to 0.5 hoy. These are the formulas related of Taylor stability cells. Next we have coming to the bearing capacity. Bearing capacity bahut bar exam hode, what is net ultimate bearing capacity, what is safe bearing capacity, what is net safe bearing capacity. So gotei khini confusion hoy, ever kindly grow through koriba. Net safe bearing capacity is basically net ultimate bearing capacity divided by factor of safety. So formula to jodi sai qns is qns divided by f, that is qu minus gamma df by f, mane overburden pressure to ami minus koribo lagibo. So exam ever এই কনসেপ্টৰ ওপৰত বেস কৰি কোৱেশ্চনছ আহিছিল এই এক্সামত, তেনেকে সেফ বিয়াৰিং কেপাসিটিজ QU minus gamma df divided by factor of safety plus gamma df. তেনেকে ইলাস্টিক সেটেলমেন্টৰ কাৰণে এটা ফৰ্মুলা আছে. দিস ফৰ্মুলাস you can remember if you wish. So generally এনেকুৱা টাইপৰ নিউমেৰিকেল এই এক্সামত ফ্ৰেম নহয়. নেক্সট বিয়াৰিং কেপাসিটিৰ কাৰণে বিয়াৰিং কেপাসিটি অফ দ্য ষ্টিফ footing or কাৰণে CNC plus gamma df plus NC plus half gamma b and gamma w. তেনেকে চেলো সার্কুলার ফুটিং or কাৰণে 1.3 মাল্টিপ্লাই কৰি দিয়া হয় আৰু ইফালে 0.3 হৈ যায়. তেনেকে বিয়াৰিং কেপাসিটি অফ চেলো স্কয়ার ফুটিং 1.3 CNC plus gamma df and q plus 0.4 gamma b and q. So load carrying capacities কোনে বেছিকে লোড কেৰি কৰিব পাৰে, স্কোয়াৰে সবতকে বেছি স্কোয়াৰ ফুটিঙে, তাৰপিছত সাৰ্কুলাৰ, তাৰপিছত একেবাৰে কম ষ্ট্ৰিপ. দেন পাইল লোড টেষ্ট, দিস ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. ইট ইজ বেচিকেলি ক্যালকুলেটেড ফৰ দ্য সেটেলমেন্ট. সো SP ইজ ইকুৱেল টু BF into BP plus 0.3 BP plus BF into 0.3 হোল স্কোয়াৰ. কেতিয়াবা ডাইৰেক্টলি ফৰ্মুলাটো অপশ্যনত দি দিয়ে, কোনটো কাৰে অপশ্যন সুধে সেটেলমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত, সেটেলমেন্ট অফ দ্য প্লেট. চ' ফৰ চেণ্ডি সইলৰ কাৰণে সেইটো ৰিলেশ্যনছ, আৰু চিল্টি চেণ্ডৰ কাৰণে SF by SP ইজ ইকুৱেল টু BF by BP to the power n plus 1. So C5 soil ক্ষেত্ৰত n ৰ value to 0.5, n is basically constant, and clear soil ক্ষেত্ৰত n ৰ value to 0 হয়. That is the plate load test or related. Next we have permissible differential settlement.
and total settlement. So these are very important. So isolated rough footing on the sandৰ ক্ষেত্ৰত total settlement 40 পৰা 65 mm হয়, permissible differential settlement 25 mm ৰ ভিতৰত হয়, isolated footing on the sand 40 mm আৰু 25 mm হয়. So isolated rough footing on the clay is 65 ৰ পৰা 100 mm হয় total settlement, whereas permissible differential settlement is 40 mm. Isolated footing on clay is 65 mm and whereas permissible differential settlement is 40 mm. Next, classifications of the pile based on various factors like function or upor jodi apunalike sai finder pile, siege pile, vetor pile, tensile pile or anoto naam uplift pile, load bearing pile, etc. Installment or upor jodi apunalike sabo jay driven pile, jack pile, screw pile and board piles are basically cast in situ piles. So orthat casting sit mane jitu field hoy field ote casting o kora hoy. Next, material or hisabe jodi sabo jay steel, timber, concrete and composite pile, displacer ভিতৰ displacement and non displacement pile hoy, or mode of load transfers are basically end bearing, frictions and combined piles. তাৰ পিছত very important another formula is engineering new formula. Ultimate loads on pile ক্ষেত্ৰত এটা engineering news formula লোৱা হৈছে, and that formula is basically WH6S+C and equal to QUP/6. So W is basically load in kg, S is the height in the fall, S is the settlement below in the centimeter. So like soil sampler related কেটামান বস্তু আপোনালোকে মনত ৰাখিব, কেটামান formula like inside clearance, it is in the range of 1 to 3 as per IS code, and that is basically dt minus d1 divided by d1. তেনেকৈ outside clearance to hoy d2 minus d4 divided by d4 into 100%, আৰু ইয়াৰ range to 0 পৰা 2 ভিতৰত হয়, আৰু area ratio value to d2 square minus d1 square by d1 square into 100% হয়. So d1 is basically inner diameter of the cutting edge, d2 is the outer diameter of the edge, dt is the inner diameter of the sampling tube, and d4 is the outer diameter of the sampling tube. Next we have recovery ratio. Recovery ratio is basically recovery length of the sample, penetration length of the sample. So যদি 1 হয় good recovery, যদি less than 1 হয় compressed soil, আৰু যদি greater than 1 হৈ যায় it is undesirable soil is swamped. Next, so হেখিনি আসলে mainly গোটেই entire geotechnical engineering or short revisions. So যিমানখিনি parameters, যিমানখিনি formulas, যিমানখিনি theoretical portion মই এই ভিডিওটোত কভাৰ কৰিলোঁ, that's are very sufficient যদি আপোনালোকে concise mannerত just before exam preparation কৰিব খোজে. So সেইখিনিৰ পৰা at least আপোনালোকে 5 to 6 questions definitely পাবই. So সেইখিনি আছিলে আজিৰ ভিডিওটো. যদি ভিডিওটো চাই আপোনালোকে গোটেই এন্টায়াৰ সয়েল মেকানিক্সৰ অলপ হ'লেও ৰিভিজন হোৱা বুলি ভাবিছে, তেন কাইণ্ডলি ভিডিওটো লাইক কৰিবলৈ নাপাহৰিব, কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব. চ' সেইখিনি আছিলে আজিৰ ক্লাছত. থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং.